El pinzón carpintero come hormigas en la corteza de un árbol como un carpintero. Pero a diferencia de un verdadero carpintero, no ha evolucionado del todo para esa tarea. ¡Uf, uf, uf, uf! ¡La peor adaptación del mundo! ¡Pinzones, pinzones! ¡Por favor! Los golpes le causarán a la especie un trauma en la cabeza. Tiene que haber una mejor forma de sacar a las hormigas del agujero. Hormigas, ve. ¿Qué es esa increíble herramienta? Se llama ramita. Gracias. Supongo que aceptas regurgitación como pago. Muchas gracias. Vomitemos nuestros trozos ganados con esfuerzo para adquirir esta perturbadora nueva tecnología. Ese es un buen fondo inicial.